Malu lau whainga lunga pa ia le atua, mautau whatua. E o whaoro whatu fwoi whatala whatu ni minsta. I lau a whionga au pito. Te whae William Seal. Ma lau ma siofo o tātou ma futa fia na nei a fiafi. O tau pa ia, mautau malu sausang tā, Samoa, o le ale o iaiso mātou leo. Amuli, sau no atu se tasi, o nei e ka le sia o tu whaatasi ni nei fiafi. E anga tonu ai, le su mai o lau whainga luenga, afi o mai matala mai a o le pa ia o le nei a fiafi, sa mo o potu. A le nei a fiafi, ia e toi ofo lo whaatu. So afa ma malu o le atua soifua, o toi whaatarofa atua le pa ia o le nei a fiafi. Wha peretani ane i le vaenga le nale iau tafutafa, wha mole le pa ia lau whainga luenga. Ua ngalo fo ia unanu. Ua ngalo nanu tono le wheresa. Ai nei a fiafi ia la alo le taringo le sua. O te wala o tuai, ma lo whalo alo le sunga le whawhengainga ia arona. Se i ona saunia se whawhetai mo le tau mawhtanga le nei a fiafi. Ia o na alo e lole i le tautenga ma le taringa o le sua. Tātou te tala. Ma e ule mātanga o fie o whainga lo mātou tua. Ne nei a fiafi ma le mawhtanga sa mātou iei sauninga pa ia o mātou toe afe mai. I le nei teimi e whaau le mātou mawhtanga. Whaau le mātou fia. O wā o oeo o le atua fia o le atua e fia i manuia. Whaftai ni lātou wanga lelei, au mātou mafuta le nei aso i tau mafa o saunia. Whamole se e whapa ia mai e whamanuia ia i mātou. Whamanuia fo ia i lātou na tāpena ina. Mai se fo i o le anganga na tāpena ina ai. Ia fo i atu ia i lātou whaatele o manuia. E hala i lo lātou wanga lelei. O Jesu o mātou te talo atu ai. Amen. Haftai atu i la sunga le whawhengainga. I aro le taringo le sua. O lau tau tau mawhtanga. I le lea na tala mai ao. Su mai ma maliu mai. Pa solo mai o. E tele tau mafa. Ai whai maria i te ua pa usesi. O lewa fo le fiafi. Ai whai maria. Tele tau mafa. Ia e o na ufai atu. Ngā solo mai nei tō. Fesusu ia. Ngā solo mai o tau. Ia whapea fo i lea vang. E uia ia ne o mata milo mai I ma toi fo ia tu logo la fanga fa mole. Kai ngo fiel tato ngā luenga nei a fiafi ia tala mai loa au. Tala mai. Su mai. Aron kelingar suar, ang sapska.
Tani o te whangalorina Pili loa Fa manianga wa e saunia Lo alo E wi ina whainga ta Ua o i loa nei Una o Yesu O te sawai Ua o same See
te fia whaongaina Molo fina ngalo Lo utama Ia elofa Oh nei Ia ea Sili ese Ua o saune Mao Fato ese Ua o sese Faamangal maya Ua o langona leme Ua o faya O te talo Lo utama Ia elofa O nei Fa mamaira Lo utama I fo me uma Esi ia Fa foiadu lo vi ingadi lo nei ona o te fia fa na ina mo lo fina ngalo lo utama ia elo fa o nei ia Pacific Presbyterian.
Sumai o le tele ata o mafa. Lord, we give you our heart. We give you our minds. We give you our body and soul.
All that we have, we give to you. Yeah, yeah. Let this be a prayer, your heart's desire. 'Cause after all, he owns it all. Say yes. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you.
Nothing else can take your place. Oh no, no. To feel the warmth in your Olo, tele lava tau mafa, I dunga lau. bring me back to you. Tanga le wha rua, ke wha toru fo. Bring me back, oh You know the words you sing from. Jesus. Draw me closer. You sing. O vanga le kaishu. Vanga le kaishu. Ini ko ya dia di sekolah bot. Let me go. I lay it all down. Lay it all down again. Yes, to hear you say that you are my desire. You are my desire. No one else will do. No one else will do. Nothing else can take your place. Nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. Bring me back to you. All over the building with hands lifted. Lift your voice and let them know how much you need. Sing. Help me know you are me. Come on, cry out to him. He hears you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I've ever needed. I said I could not find. You're all I want. Help me know you are me. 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 Lord, I wanna know, just wanna know. Help me know you are Lord, we give you our heart. We give you our minds. We give you our body and soul. All that we have, we give to you. O te manatu, kudalo koula au pa mon. O se awa no le lei lea, alo pe le talingo le sua. O I lava o tali le sua, ia pe tau mafoi le piti, o faisi maru mai o le fiafu. O le ale a faina nea. O te avatoele nei ama no ta ua mo le paia le au fai ngā luenga. O ai lau se tasi sa le maua so na avanoa. E I tono le mau te tapuai. E fia fai sana sa noanga wha manuia. Mo le sunga le whawhengainga I a Marie, Ropeti-Apisaloma. Ia o le avanoa le leile nei. Le avanoa le leile nei sa noai. A vesa u wha manuia I sunga le whawhengainga. O I lava. A fai e le eise a manoa, ia, a le avanoa leo tu I natu. A alo pe te ringo le sua, whaman mole.
Testing, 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 testing. Whaftai mo lawa noa, le pule o le vaenga o le tatu maftanga po le fonga fo le kalesia. I heard there's a bug going around called the Moderator-itis, which stops and prevents moderators from coming and fulfilling their duties. But it also attacks those who want to be moderators and put them in ICU. But I stand here on behalf of the Pacifica Presbyterian, on behalf of the moderator and the council, to express our excitement and convey our congratulations to Marie and Apisaloma. Not only to our brother and sister in Christ, but also to our church and parishes in Araraka and Onehunga. Well done, everyone. It is an exciting night. It is a time to remember. It is an occasion to be celebrated. I noticed that not only are the moderators missing, but some of our ministers are missing, and notably, it is those ministers that Marie taught in Knox. Barring our moderator of the GA, Yona is not here, Fungatia is not here. Marie, you must have been a very strict and mean teacher. All those you taught in Knox have not come to celebrate with you. But we are here, and we are the people that matter. I was excited to come here, but during the service, I felt sad. I felt sad as I look at my brother Apisaloma sitting there while all the attention are coming to you, Marie. O whai alto whaunga, ai nofo asi whaiwhiau mai lai tū. Lei ti ofo i a whaalupe Apisaloma ia o le tina o le ngā ruenga. Mo ala o loto. Ai a tonu o lo soifua le atua na te whaamawhanwhanaina. Mau i tala o se na i le tātou tofi. Ia mai se foi el komiti asi le sunga ia rona. Le whengofie ia le talanoanga. Sa mau foi tala o le tina mo mua lea. Whaiwhiau tina mo mua lea. Ai whamai foi ia arona. O na manatua ia e kalesia o lato whaiwhiau lea. O leva ona osi le whengainga. Ia o lea vitua whamautu i le so. Ia. O le viinga leo le tua ma ana awala lilo. O tātou mauail nei a whiawhi. O le talo sa talo ma si le tua leo tali mai le tua. Ova ma le fast food tau sanga Marie o e te talo. Mo nei asu. Sa e te talo i malua ma le folitele o le tali e le ai. Sa e te talo i le peperiane na le whaamimingi o tau au. Sa e te talo i o tuangane i le PIC na le tilo i lalo malulu ulu. Malole on sai. Malole wha malosi. A wā ele o le fontele i malua. Po le peperiane. Po o tuangane. E maua ai le tali mo lausunga. O le atua lava malone whina ngalu.
leo ua whaalia I le so. O lo na sai, ma lo whatatali, leo ua tali mai le tua. Ia, whamai upu o oe o le whaiwhe au tina mo mua, mo sia se whengainga ma le PIC. Watatau. O le munu mai a alum whanau ta mai tai o le tātou PIC. O le a sāwa vali se whaavae wa e sāunia mo I lātou. Whamanuia I le tua I le lua ngā luenga. Loma, on sai a mio le tō whini. Marie, te ofo ia elo vai le toi no matua. Te rei lope toi ma whaise ngā luenga. Ia manuia lua ngā luenga. Tai lava, sunga mai. Manuia tele ia a raka ma Onehunga. Tai. Manuia le tua ia te utau. Ia manuia fo le tua le tātou tai whono au au. Sui o le Presbyterian with tātou whātasi. God bless all of you Presbyterian, Northern Presbyterian. Thank you for your respect and putting me in the front table and putting my other brothers on the back table. Never mind. God bless you all. Tai rau. Ro mau pele awa noa. Oi lawa fia sau noa. Ia, sa mai. Matang o fiel, tato o fiaf. Mal whālo alo. Ia a whai o le ai. O oile ni ma. Ia. Oi, si sa ue whanu. Oi. Ia, sa no mai. Kono. Whaptai mole a wano. Sunga le o whonga le asu. O te manatu. O le hao le toe a asa sa wauta. O lele wa uma. O na wha maape. Pulu o le sangauna. I le nei a fiafi. Ai mai se poi. Sunga I whawhengai ngā taurangi. Waltua. Sunga I le tatai whono. Ai mai se le sunga I le waipule tato maputa. Tupu mai o le atunu. O lo lango ina. Le nei wha moe moe. Tāua tele. Le upo le laungo nei asu. Ia tauia. Ina ia ulu. Ma tā for lau. Ia ainu tina ngalu. Ne ngata lau tele. Hao halum whanau. O lalu wawa. Amania tele le tua. O le ana o rotu rai. O le mato tamale. O le mato tinapo. Awe yeise la ngona. Ia, e te tau o na pai se mato me alofa. E ui ao, e pele whanau I matua. Ai tawan pai. Ia, lau sunga Marie. Nea wata pena sunga le. Tama ngā venga ia Apisaloma. Sunga ia wao. No roma lau telu. Kale sia. Se nea ropa wātau wāre. Tāwana pai tāwan ane ai. Se ngā venga le a wau. Tama lea. Na lua pita la. A wāro.
Ia alofa mai le atua pulpul tele. Pakoroa soi pua. Maua ni sias se tele. Ai mai se voi le atu nuu potpot. Ia angale le atua toe paptai. Ia, i le paia ma le mamalu le tātou mafutanga le nei pō, whaafutai mo le avanoa watu ina mai, ia mua lava o na watu le whaafutai le atua o no le nei avanoa i le au maua. A ve ia lo leo si o tamai tina, e whai masui o tina, sina nei to te tangai mai ai, o lo whai le whaiva o le tatalo, i o i le Wairaka Hall, every other Fridays, not every Friday. Ia e tātou te tatalo whaatasi ai. A waile aia se singa luenga e tau te whai e manui ai le tangata. Nā le tātou to tutuli ma wha maulalo i le mole atua. E au mai ai o tātou manuia. Yo le ngā luenga la nā neiti nā o lo whai. Ai whai lava i o Wairaka. Ia whaatasi ai malungo le telefoni pe a o le vai aso avanoa. Ia o le mātou avanoa le nei taimi. O le a moli atu ai se me alofa la i titi whaatau waa. Mole Faifeauia Marie, and congratulations to Reverend Marie Ropeti-Apisaloma for the great ordination today. And whamanuia le atua en ngā luenga le atua o lo olua ngā lue ai i le whatawhaitaulanga i ia le atua. Nā o se mea alofa lai titi le tau ina tau ane ai le ipo le alofa. Ia te oe Marie whaatasi maapi. Ia whaafitai lava mo le avanoa. Li ia le atua. Whaatai atu tuinga mala. Tusa o le sao noanga matango fie. Peo nei sao noi e taimi mu vai. Ia toi whaatumu atu e le tua ta mao ainga o fua i nea whiawhi. Ta roi lau tau sila i sunga i Apisaloma, ia ma le mafutanga mawhanwhana ma le sunga i Marie Ropeti. Peo na tala au mai e nea whiawhi, whaafutai tere le anga lei ma le alofa. Whaafutai fo le mafutanga tina, lau tau mafutanga talo, tusa fo ma ta mao ainga o whaanganga o ina na nea whiawhi, o lau tau sila le sunga le whawhengainga i Marie Ropeti-Apisaloma. Tongi atu e le tua, ta mao ainga. O uruski ai o tau au, ni neia whiawhi. A whai wale ai sesi, si au nei whia sau noa, i po nisi fo i o nei au whia. Ia, ma wale awa noa. Le sunga i Eriko. Tai mole awa noa. Ia, ua tulanga e se fol nei a fiafi Marie, ua sauno atu le sunga ia e lama e whai masui o le taitei fono o le tātou Pacific Presbyterian. Ai, o te tūlai ma le whala o le tele e whai ma sui o tātou komiti o whai whiau o le fono Samoa. Ua le lava mai le tele o taitei fono ia matoe ina ona wa sila fia o lo whea ngai ma nisi o sau ninga o le nei a fiafi. Ai momoli atu le whaafutai ma le whaamalo i le nei awa noa ma le nei aso ua mātou o mai ai e moli mauina le o singa o lautou whaipoiponga manu e te tele e lua. Ia, ele ise me alofa e momoli atu. Nā o le mātou te talo e whai masui o le tātou whono Samoa, o lo o whai fōi ma e whesoa soani atu iai, o lua ma le sunga le whawhenga inga ia Apisaloma. Momoli atu ai a mātou whamanuianga mo le ngā luenga. Sai. Tonu e ei se teimi e tātou te toi mafuta e tātou mafutanga.
Ia ona whaile o statou fia tele la vai alu le fitu aso o whataunu. Ia amuia Onehunga ma Oreraka, whamalo le on sa. Whamalo le sa ili le atua. O lea ua tali mai le atua ia autou tatalo. Ia ua maua autou whaif. Ia manuia lau sunga le whawhiangainga foi Apisaloma. Ia la alua o tiute. Tiute whaife auto e tiute whalitua. Amu ia oe. Ia o le au te lenga lava. O lau lua ngā luenga whaifatas. O le awhe tuwha iai. O lua malama. I le tala inga o le tala lelei. I e kale sia ua wala wina. Amu ia ne e kale sia. Ua wala wina ni whaife au. Ma o seu lua i teimi fo i lea i tala wha sol pito le tātou ngā luenga wha PIC. Ia manuia lo lua tula i mai. Manuia tele e kale sia ua wala wina. Wha fitai mole a manoa. Wha fitai tele mai manuia le po. Malo wha fitai. Ia, ai ua. Whamutai i lau tau ngā luenga. Nei a fiafi pa ia lau whai ngā luenga. Ia nau whaelo atu oi lava wa mūro na whina Ia ele toi momo le nei tae au ma le nene asu. Ai ui lea ia whai o lau tō whale pa ia lau whai ngā luenga. Tō whafo ia inga ma tapa au ma le malu le nei au fia. Ia. O le asau no atu stasi ka maa o le mātou whare lua. E whai ma whafonga tāu moli o le nei a fiafi. Whai ma sui o le sunga le whawhengai ngai a Maria Ropeti-Apisaloma. Ma le sunga i a Apisaloma li nuu Apisaloma. Whawhetai ai alo tō afi o mai ma tana mai o au. Ua au te te rei nei tae au li nganua. Tau tō whaasi atu. O te manatu o le ua mātu i whau taringo le sua. Lau whainga ruanga pa ia le atua. Sunga e whawhenga inga mautou whalitua. Mai se ma ave ese o tātou mwhaina potoina ma wha maunila nei asu. Leo lo ala tai pa ia Samoa. Ia inga mo lātou tama foi mo lātou ainga. Ai mai se le upenga launga ia tu mua mapule. Pa ia. Ai mai se le pa ia le karesia. E lua mwhaina tātou o whanga poto nei asu. O nei pō. E tau whaisina umi se tala o le whaife au leo au tau whaamanuia i ai. E se le au walang na wi mai ai. Maria Ropeti-Apisaloma was called by Oreraka only in the first time 2014. But I'm very appreciative and very happy to share together with our friends and our people here over Onehunga. So I'm very grateful and very happy, my brother Tuiloma, because it's a long time we try to push to this to the Presbyterian, but was floating like that all the time. We don't know which way we're going, but now the witness tonight for us, we can see everybody of us are here to witness all this a lovely, lovely night. So thank you, ministers and your good ladies, especially our honorable Pitsua and your good ladies, and all our friends here tonight. Thank you for your coming to witness this a lovely night for us, amazing night. Oreraka and Onehunga are very happy. Who knows what happened tonight? And then the other things I want to remind you that we heard tonight, this is the first time happened in the Presbyterian or Presbyterian New Zealand. One lady, minister, she can look after two parish. Nothing happened before. This is the first time happened in the history of Presbyterian in New Zealand, or Presbyterian New Zealand. So very happy to say, Marie Ropeti-Apisaloma, thank you very much for your acceptance of our calling you to be our ministers.
O le pa ia me mamalu o le tātou wasu. Manatu o le ua vevela fo le fala. Wa manatu fo ua malulu le po. Whapelea o pa ia ma whainga o Samoa. Nunu, mai lava le tai sa Samoa le tui manu o se pa ia Filipa pulutu o Malta to ia manu ta lolo. Leo wai ai o finangalo o Samoa. La leto e ngafta ulima sa mātou tala. Ai paru langona le asa o manei po. Mo mori la ngangar whaftai. O maua lunga le po Samoa. Leo mai tau atu. Su mai ma fio mai tal mai ao. Ta mama tu o le tātua tunu. Whaftai wha malo lango mai. Me monia ele o tupe, ele o auro po a rio. O le nganga o le lofa me whanango mai. Moni lava, whaftai o maulunga nei po, na ua ai atu, mai tau atu fo e kale si erua, le ua si mai le wharasing tā, i pa ia maulunga o tātou o tunu. Ia, o le mātou talama le mātou leo, e staimi wha u mātou, lafo le vaenga lea langa, o leo le whengai matui loma le vaenga, a ua le vaenga tā ua leo le tuaka kari e ka kou. Ia ava ma le whaaloalo whaftai. Nawa mautu atu sau tau matu pala pe ona fitalai asiata tu sai o le afio mai su mai mali mai matala mai o ao wa au te dene nei afiafi ia le asui tatou por kalame wa o malu maung tatou tai au ngali ngalua e le to o sa matou tala i pa ia o le nei afiafi lea o sao no atu na tai o le kalesia te manatu fo ia se to fa fo na ia so e fa ni mai ka ko me to le muses o la tau faiat sunga il fa fenga ia mari ma sunga il fa fenga il portoina ia Apisaloma ia fa pele kalesia malosi o raka man ne au lot se tau faiat whainga tāra tātou mawhtanga li nea whiawhi malpa ia o leo whainga wenga. O tai o le kāresia. Lau sunga i le tai o le tāpua inga. Se nanu ifo wha mone mone. Whakaofo te wha nanu a. Nā la a moe le pālangi wa leo whai tātou mea pa Samoa. Whainga tāra ngā luenga sa ua whawhengai. A o mātou talitonu ma le ato o toa le nei afiafi. Wa malie o, malie maro lau ta inga o le tāpua inga. Whawhetai tere. Tu sai o le nei aso. Ai whapea. Lau sunga le mātou whaife au, lau sunga mari. Whamali atu pa ia o le nei afia. E ese a whainga. Fesuia ia whainga ai tu mawapa vai. Lau sunga le whawhengainga mari nā wa matangofia le nei aso. E le to e o i esa utala leo sa unu atu le sunga i ia asiata. Ai o le atau mawhai atu tātou e kālesia. Se i tau moli atu se whaatamari. A wala usunga whawhengainga. Tu sai o le nei afiafi. Wai kako, se sauloa, koi kiki o pala. Me wha maka ngakari de o mau kuari a ngani sau. Koe kuka ia i kako waari. Ia, lau whatamari rea, lau sunga le whawhengainga mari, Ropeti-Apisaloma. O iere su inga. O whitai le ia pālang. Ia, rea mo masale o li uriatu. O suatu mal tau sala.
o tau sua te sua. O le povi wa uman whawedain. O le tau whale o lau sunga le whawhengainga Marie Ropeti-Apisaloma. Tau mwhai ai e kāre sia. Whātua whamalie. O na o paulawa se mea ua awangi mai o Wairaka ma Onehunga. O lau tau tusi le ma mau mangere. E fia. Anwai. Lau sunga i te tai o tapo inga Rob Peterson. Ia lela tau mwhai atu ia sunga ia Marie Malnea ulot. Lau whata mari i lea. La atea. O le suinga ma le ia pālang. Lea mo masale wori lea. Oide. Wa mo le atu le sala. Ole. Lau sua tal sua. Ole. Puspisu. Wa. Ese ia kong. Sao? E mai ru mai. A mai ko sama. Ole to fada lo sunga. Ali fo mo e. O man kenge umi ko sama ya. O man kenge umi ko sama ya. Ole, lau tau tusi leo tuai le, ia lau sa. Peterson. Peterson. Peterson, nea. Sorry. Oides. Ta solo mai ngai ke kusi ngai ke o. Pakaufu. Pakaufu. Ko mai. Ko mai ke kusi ke. Pakaufu. Lau sunga te te whono ao o le kalesia Presbyterian i New Zealand ma te roa. Lau sunga Reverend whakaofu kaio. Le ala atau mwhai atu te whaalolonga sunga le whawhengainga ia Marie ma te mai Apisaloma. Mo lau sunga te te whono ao. Nā wā watu suinga ma tai le ia parang. Wa oli oli atu le ama msa. Mama, aru ai. Ya. Saulo. E lau sua te sua. Ore pusa bisupo. Kofa. Sao kofa. Sao kofa ma. Sauru. Ya, tau whānau lau sunga le tatai whono. Ya, malau te tusi lea e langai mamau Onehunga. Ya, kalango le whingi. Lau sunga maia. O whainawa lau sunga ma, sui o sunga ya karima. O le Presbyterian tangata Pasifika. Ia o le whaaloalo, o le taumwhai atu sunga ia Marie, ma ne ka le sia. Le sunga ia ram, maia, latkun mang.
suinga mani. E palang. E mamsale woli dirat. O lau sua te sua. Pusa pisu. Sap. Ia, ole, tō whālea lau sunga te teifono, tangata Pasifika. Ia, malau te utusi lea. Sorry. Ia. Ropeti-Apisaloma, le sau whalonga tunei, sa noa ngā alau whai lau tusi whai mai o tina o ngā renga. Ia e suma I o raka ma Onehunga. O oi o whaufutua al whai whiau. E whataua te le o raka ma Onehunga lau sunga pe ai sumai. E le tu o I laro, e tu o I lunga. O lau whatamani lea. E eri su inga ma le e palang. O iei ma le ama msale la. Ole liatu, muliatu te sala. Pusa pisupa wa umana whaamelaina. Ia, ole tō whālea o lau sunga I whawhengainga. Lau sunga te Ropeti-Apisaloma. Ia, malau te tusi lea. Lawa whionga I le minista o tangata atu motu. Ua tū mawalunga le whaamoimoe le nei a whiafi. E manatu foi wa tele na wa ia whio mai. E wilawa o lautu o whine leo o whaimo o mātou tofi. Ai dem whaona mātou nofa whata mala o lewa whio mai. Lawa whionga sa whapitu. O lau sua, a lau whata mali I lea. Nau te atu. Ale, ama masa lewa, mori atu, tau sala. Ia, malau. Sua te sua. Pusa pisupu. Ia, tō whālea lau whionga le ri whaupule. Lau whionga le minista. Ia, marau pāsese lea, po lau te utusi reanga no mau Wellington e te awhiwai. Ia, sau kako? Sau me kako? Oia mu. O le sunga le wale mau atu le sunga le whawhengainga I asi tia asi. E le nopo tu muli. Oi, ia whamari atu langa o lewa whailo lo pana wa whailo nga tātou e lau sunga whamari atu. Lau sunga I si tia asi o le sa e versia tau le evangelia. La foina foi le upenga o le ola wale whaafonga anga ne fiafi. Au whainga luenga ma le pa ia o Samoa poto poto. O whamalia ina po le whaafonga anga ni neia fiafi. Ai ne ka le sia vai mai whaafitai. Whaafitai a popoa. Whaafitai ti ma. Whaafitai whasosoni mai. Toi whaatumu atu e le tua le utu I lau sunga le whawhengai. Ai,
O le atau mawhai atu le. Nā i kāne sia vai a o e raka mo nea. O lau te utosi lea. Si mai lau ao, si tia, as. Lai whai pu lau rane. Ia. O le pusa moa lea whai mau tai nei a fias. Tua i aere vai as. Lau sunga arona. Ia, nā tau whai atu ho i Marie ma Apisaloma. O lau te utusi lea. Si mai lau ao, a mone. Aftai. Ia, ma lau tai lea. Pasoloma. Margaret Ann, where are you? Ann? Yeah, de la femme tala to Aaron. Aaron, say something to her, please. O lau te utusi lea, langa mamao papatoe te suai. Ia, ma lau pusa moa le, whai mau whaoso. Lau sunga, fei, ia, nā tau whai atu whoru, ia, Marie ma Apisaloma. Lau te utusi lea. Si mai lau a ao fei. Ia, tāwhatai. Ia, ma lau tai lea, te vai atu le fiaf. Lorraine Francis. Ia. O lau te utusi lea. O le wat pe wale le lau whasamua. Ia. Next to her. Lorraine, raise your hand. Thank you. Ia, malau Samoan lea. Nanu atu whei I waengan na. Lau sunga ia Rico, sa whai masui o le, ia o le, sinoti o le PIC, ia. Lau te utusi lea, walo sa, ia malau Samoa lea, lau te ta. Le, whaasanga mai o. Lau sunga wha mausiri. Ia, a tau whai atu, le alofa mo lau sunga. Tai lava sumanea pia. Mika. Ia malau Samoa. Wale, sa tai nea pia. Oi? Kerry? Ia, la tau whai atu le, ia Marie. Kerry. Kerry maunga nei. O le riswaifi au lang. Ia, malau tai la. Reverend Langi. Ia, o lau te utusi lea. Ia, ia. E nanga leo I vosa, le fa solo pa. Reverend Langi, can raise your hand? Thank you. Lau sunga vosa, pe o le ilo whatua. Vosa. Ia, oi, ia. Le, lau te utusi lea, vosa. Sao nia sunga I Marie ma Apisaloma. Kua e nungaro wa ao. Ia, tai lava vosa. Ia malau tai lea. Lau sunga I whawhengainga so se mea mai le lai tua le vai. Ia, lau te utusi lea. Ia ma. Lau whaoso lea. Oi. Lau sunga nei. Tau ina maro ro mano ola. La letu mai o. Lau te utusi lea. Lai talanga Marie, aria Marie. Ia malau tai lea. Lau sunga le pua,
Pua melia, se isi alo wa ao. O ia la. Si alo wa ao, pa mole le pua, ia dale. Ia lo te tusi na, ia malau. Se pe fesoson mai, pa ia lau whai ngā luenga po, ia se si alo. Sau mai o misi langa o le, sui whiwhiroi, lau tau malu. O ia, nā wat, whatua whangatia. Ia, si mero wa au, ia. Walau, tai rea, ia ima ses. Maya, Marie, o lea wai I, na e leo su mai le sunga to ina malolo man malo ia mamea, o na whatua sa I tātou lotu, o lea o, e langa leise si o ina a lea a tāwhi I e a ulte, ia ave a Marie te tu se whaiwhi au whaman mon, tānier mamea, ia malon whaoso lea, whaman mone. Adia Marie. Ya, malitatai la sunga to ina. Moles, ya. Ya, ave amika va mon mon. Mika. Ya, male, tai le sunga au. Ya, ai wa. Kai ni mas. To tele. Que son maya ron. Oi? Ia Sharon, ia le la oi loa, si whalkoa. Lai oi tal stafa sa, malau puspi supo lea. Oi mases? Ia Lani, ia rou pasese lea. Vai a Marie lan, ari a Marie. O ele se lau pe o, ne. Se ki a Kongo pe se foi fe au. Ya, o sui le kalango no, ya, lau ke kusi da, lau pensingi fam kalae, fam mole lawan. Ya mal Samoa, lau kai kai ya fale. Ya luar ngi vai aso fa solo. Ya. E mātou te soatu wai maru I puenga, pa ia o leo whai ngā luenga tofia lea tua, i o ngai tai whono e misi hoi lea whionga le whai pule, mi stao tangata Pasifita ma au masiofo. Te nane whoi pa ia o wā aingo tupu aingo nofo. Ioi. Awa. Oi. Ya, le la loa. Oi nei ngoa, o kasi po afakas. Success. Ada Marie. Ele do.
Pa ia o nei afiafi e peo na sao no atu. Stasio tamae fai mafonga tau moli o nei a kālesia. Ia i le ngafa tau lima i sa mātou tala le pa ia ma le malu a fia. Se i vai atu pa ia o ainga tama ma o lātou ainga. Ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o ainga na ta wha i wha. I le malu sa mātou tala i oe. Le ala fo i leo le ma o le o masi i mai le whala singa tāi. Ai le ngafa tau lima. I le ngafa tau lima. A ua pa ia ma maua nei wha mo moe. Ona ua utou wafi o mai, ma liu mai, ma tala mai au. Wa au te tele aere tae au. O raka ma Onehunga. Ma le latou whaife au i a Marie. Ia, o le ase whaifua. Le ase whaifua, o maua e a mātou e kāre sia ma le mātou. Mafutanga nei. E le o tāu mawhaia, e māsani ai, pa ia lau whai ngā renga ma Samoa poto. Ai tawa ina whai tau ane. O maua se sakapateka se iwai aku pa ia o le malu. Wa tali ai lau tau sua. Mātou te suatu vai malu. O le afo e lau tau se sila. I se tau mawhainga vai, ai ka le sia. A wale pa ia o lau whai ngā renga. Wa afi o mai sunga le whai pule. Ia, e le, ia isa mātou tala e peo na whai atu. Ma malu e whai ngatā, i le se ona sopo ia se tangata. Pa ia wa umana aisa o ta oto, a se alau. O le aso, o le mātou tala lea ma le whaaro ala. A ta ape le while alii, ta ape a whatuati. Alofa mai le atua, ta i wholaunga ma whai ngā malanga, whea lava o lo whao pe ope aire pa ia o whai ngā luega tofi a le atua, ta i so i fua malo lo ina. Pa pēle ma malo sa mau poto. Lange mama, tuata whanu, man lau meto inuti, pa ia o lau whai ngā luega tofi a le atua i fionga te fono. Lange ma tafi, sunga le fionga le whai pule, fionga ia o pito mo tu o tātou ma futa. Langi mamā le pa ia o Samoa o poto. A wātama ma o lato a inga whapele ma malu o lautou whapele purunga tu mua mpule. So i fua manuia le mātou whaife au ma sunga ia Apisaloma. Ia mālo losia na mātou whale rua. O le mātou tala lea ma le loto fia ma le anganga whaloalo. Tu sai o le maliu mai ma tala mai au. So i fua ma ia manuia. E Marie, e whamolmole au le kārsanga. Te whaumakuan mako piko lea. Wa lofa aku vela whata e le ngāo. Se me keskasi. O le e o kawhakawa si o ka maa. Whakalenga ia ko whai. Ala whaumaku, whawhakai. E mua na upa ia. Ma malu sa wo. Na wai fa ta Samoa. O le amala. I pa ia o a whalpenga. Tato e kale seal PIPC. Ia te ro nei. Ro tala wha au. I tuni manu e whao. O New Zealand nei. Ma malu fo o Samoa. Tama malato a inga. A inga foi malato tama. A inga tupu. A inga papa. A inga oe. A inga nofo. Ma a inga tawhaiwha. Tulo na ia. O sa mau whainga. Aole so. Lea o mafua mai ona o finangalo e kalesia lua. Pa ia lava lea. O ale usonga tu mumpule.
I tu au mala taua, ai ngol tai mal va fonti. Au vi ingam whaftai le tua. Whatu mau ina pea. Avia le leo whatau va o to whae. E whai ma whonga tau moli. O sunga i whawhea ngainga. Ma le ainga lua. O le pa ia lava lea, le whio nganga iolo. Swafa na yoti ai o le alo le mali e toa. Ma le malo le whalimo si tanga whita. Ai taina ne foi. Le whio le aingo sa pesta. A whio le maupu. Ma le malo le whale iwa. Ma upu ia te oe mta autu. E whawhitai le ka le sia. O le tauwhi na ngalo, o mafuani ne iaso. Au le so. E wafi whio mai. A inga le sunga le whawhenai. Moli atu se matau whawhitai. Ia, alo maia. Se tau whai atu. Merci. Whawhitai le anga lei. Tau malolo mai le malu lu ne iaso. Oi. O ola iai merci. Ia, o le tau mawhtanga lea. Whamalia paulao se mea o maua. Ia, e kale seo o Wairaka. Ia, whawhitai lava mo le lango mai le ngā luenga. Tau whaiwheau ia Maria Ropeti-Apisaloma. Ia, tau mawhtanga lea. Ia, wa ai atu o le aise se o le ipi o le alofo tu mai. A o 99 nei, e ta talo mo le manui o ngā luenga, anei whaiwheau. E mulinga foi, e tau pausa foi lele a le kakolito, wa tu lato ola i le atua. A o 99, e ta talo le ao ma le po. O le alawa manui ai ngā luenga al whaiwheau. Ia tau mawhtanga lea. Ia. Ia, Onehunga. Sunga le fonga e kale seo Onehunga, taituunga. Ia whawhitai mo mea uma. O oe lea o tau whanua i nei. Ia, lau tau mawhtanga lea. Ia, tamaki, e kale si e tamaki, ia tau mawhtanga lea, nā se mea lawa i tau ane ai. Ia tau whaoso lea. E kale si e Avondale. E kale si e Avondale, ia tau whaoso lea. Free. Wireless. Ia, e iai fo isi vaenga le nei whaatasi ma Onehunga. Ia o vaenga le au pālangi lea. The corporation. Ia. Ia o tau whaoso lea.
Ia, e ai nisi kalesia o tatou whaatase nei whamole mole. Oi. Ia. Ha? Ia, mai. Ia. Ia, unu oli tia. Ia, ele maunga. Oi. Ia. Ia, pen miua. Ia, tau whaaso lea. Ai, awal whaifu kākou. Ia, langa leo whai whaawo tatou mea. Ia, mai ese pusa teine Rebecca. Ai, a mato atu, ia mau se mato whale vavea. Maria, iai sesi o tau a inga. Manai wō. Ia, a whaamalulu atu. Ia, sau whainga vai a sunga whawhengainga ma le a inga. Ia, o paulawa o whoa ia le atua. Ia, a ta apel fideli. Ia, tautai ova le tolu whale me tolu whafu. Ia, whamanuia le atua i sunga i whawhengainga ma lato whaltua. A wa o ma lato whaltua. Le wasenga i tiakono. Ia, ma e kalesia te itasi utato a wai lea so. Ia, ma malu wa a wai mai nei. Ia, manuia me soifua. Sau.
Ko e kasi al mi ngoke kalamari ko e kasi al mi ngoke la foro da foi ngadwenga. Ari ko umal mi ngoke. Alo, sai. Wale uska ya de la fa waka ko malo la malo fa koko fimon mata me ne chama la tu fa fini fa penal si na fa ko ma ke pa ali ma ya fa ko we put pa a poxa la foi la tu we mata pa o pa ko de fa a que cai todo pure ya a mi pues le au fai la lana pa ia le tua kai na ke o ya ka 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 ko ko la wa pa ka mai ka ko fe ma ro ro nai ko ka mai o la wa ka wa ku la pa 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 ka ia ma ko lo ila fa ka ko ko le tua ai ya ka u le ka ka wa
Maina, no. Last half year was very full. I let that for him, but if I'm real, if we got it. But now, when we are for the full more at the free got it. A mile. We had a long way. When you're Kai, kai lo sunga wa te rei. Pamaniam. Sua ele titi. Au matu natu o mati. Le meo e iai. O tātou whai ma tutusa pe ha. O ni tātou. Ngāni kue whai konu. Au ese mea iau. Tu mau ngai. Ma tu ki whae te whonga so le ata. I pelea. Tā koe mai. Oi te Māori. O te roa. Mintika. Samoa. Ma tu nu kumo le pasi. Wa whamano whaakai na ko whātua. O le sau mangako o le ua pau atu ka moa. E sunga take mai na wako na ura wakonga. E pe ka yangi pe o lewa koe a whea ni mako ki. Kau e se kola na mo. Hei lea, alo yo whaiga. Ma mia na lau ngara kapota koe yak. Ole kua mahu nunga i koe inga rei. Wa taulu ka whenga. Lea mo toa nā. Ma ua le lei ni whakakona me whakakona. Se whina ngala o tasi. E whare o koro e mese le pa ia māko unga. Ue nei po. Pai a kora mahia nā whakakau e nei po. Wa au manatu o leo te whaisungui ao le rangi. Pena foi lupe mau tia o rei. O pa ia mau malu whata whare kōi o te tuplanga pārupe. Iera. O manatu foi. O lea o tai whanua. Sa langa ale kutonga. Ai tai maorka. Sa langa ale tuifiti. O pa ia lama malu o le nei kōi. O manatu ala le te su ia whatia I malai. Tai. E toi o whatai no. Tai. Leo o umau na te oso I pāma. O le bi inga ma le whaafitai le atua. Aua lava nei whaakitia. O le nei aso. E leo se atu ni whakautui e se kautai se saa. O le aso na tofa ma tuto matasia pe tua mania. Leo te fi. Ele tu no fai morenu. Leo tua fa petai. E ui se tofa se fa autotanga. Ai le so tulu la o le pa maro final pa ia. Leo fiasi. Wallahu ula e tau tolo o lofa. Sa vau ese ese. Lea o fui whakasi lea te pi. O le mori magola lea o lo wanga le leima lo lofa. Mafu ai o mato nuti lea. Mato wala langa fifia. Ona o lo lofa. Ia tu mau ia te oere vinina. Nei ma kai au e oi whakapau amene. Pai au le pōre kalesia. Ua uma na e lako le pena mata ni mi. Uma na e au e solefu ma saemu. O le aise mea o te toe pa ia o Samoa pa ia o le atua. Ua uma na e pusi ka ai. Ma mai a foi na e utu pupu fa puno se naura.
ko le se me ko. Adi. Elea le kalesia o ia na o ia mau na. Le se se mau ko. Tala mali. Amo le fiafi. Pa uma ma ko. Ya, pastai. Wa mamafa le avenga le ala do mato ti yama. Wa malie mate ma e pa ai uia la so toma ka o sula toma le. Pastai. E pa pe na le fiafi se mai po se ma. Ke uma fa tupu ke uma fa no. Wale ka fia uia la sa. Awale fai na me la fiai le lofa le tuoma na. Pastai. Pa pe tai o tuoma le. Kale sia lua. E ai lupo le tunu masania. Le ba tasi de tongi e la de ai manu e lua. Adi. E di ai le so se tala abelea pe a na kole pe manu. Pastai. Pa pe tai. Howard fa mama mo se tala abe ko ia. Le tato kale sia o. O le nei e apu me tapu. Toma pa ia le sa tala. Ya, le ala le lo so so atu tala mali. O toma una nale. O le tonga fo i te taufi. E te wha me melo iai. E o au. O le te mawa ina i masani na fitaua iai marola au me nei o te maikai ei le ata te pa. O e le ni mo hui ai. O nge hana. Ya. Pa raka. Ma ngai ia A wha le mo. o te tala te mawa ina le o te au e o whi ngana na i le kia. A o le pōma tamu fitana martani ngā sua. E pāpe kai. O le tau mo hui. A lea. Ia saula ia. Sawia tala mali. Wa leva lava no ufia so so atu. A e fo laulo sa. Pastai. Me o mo o to whaia. O to whaia o te swapa me tua. Adi. Pastai. Pāwhetai mo me uma lapi. Ori, pāwhetua sa mātu kala. Le nei e whiapu me le pāla ia. O leva, pai le whai koi tonga le, le whakoi ei. O leva te usara, sa te tauna pa uru pei te au. O leva le no o usara. A le so leo, au mai maama o le tiara. Leo o sia le te naima. I luma o le tu. Pa whetai leo soi tua o au. Ngā wakare sia mai ai. I tama ki i. O nei mari. O ngā lue ki tonu. Mai o ta mai kai mua mua ko i e ba atu. Nanu mo. Te moni le lei moni hapa. O oia resi toa manu manu e kono Samoa. Langar mātou te māsa te. Oi foi sa munu muni ai. Kele ino te mawa aina nai ai. Lea, sa inia te pōri nei te whernaina. Wa o sia mai kale sia. Kau tuana e whainga whia tana. E a upo te talo leo whainga lea. Tui tui lea tua. Maua aina rua marosi ma te māma. O mātou whamaniana nāra, a whātani mai tā ki ma tātou tāna wena. A anu anu te a upo a rona whai a. Le pōre nei e rua. Ai o atu te tausama lea i nei masina. Ua tasi ni tātou nāna koe whakasa hore ni nei. Nāna koe nāna tua. Ia, te rata whakeana. Ia, pastai. Sawia kalmadi. Sawia, sawia ta leanga. Vera le fala. Wa lo fatu. Deva na fa au ngase ia lo fa lenga. Io. Ainga na lua. Pa petai. Pa petai. Pa petai.
whai mā ko ke mamai. Le whaolalo lea. Ia o mea o umam whapai o mea. E se se male a. Le ko se se mea. Oe kia malo. Ia mai ia o mai whakasi. O mea lava o le, whai mai dau whai ngā luenga o le, o le whai da ronei. Lagi e mama. Tai. Awal ke o wha, mai wha o ke ka. Ia. Whawhitai tala maarie. Uli lea lo le upe. Le lea lana mai whai a lea o tātou mātu o whale ngana. Kai tai whono. Mai se o toe hina. Le au whai ngā runga mo lātou whai. Awal ke o wha whale atua tere ni ngā lātou whaua. Le lama moe mai papalangi i ka kumkau. Tātou tofi, na whioma, ele pule, o le minsta o Pasifika, ia maua sa soi tua la nei maua le mai le vātu ni whātu kana. Ia wāle wāwhe mai ai mai whāla pia, o lea kau tātou te ola mo tua iai. O kia pule i lalo le lupe le nei tu, ia langi mai, mai le tāpu ingai. Ole konei e paama ai a mola i le loko le tu. Alo, maro talai tala marie, wa wewa lava lau whautautanga e whai mawhonga tau mori o pa ia o Samoa poto le nea fiafi vai atu. Sau noanga i pa ia lau whai ngā ruenga, ia whapea fhoi sui o le maroni usila le whionga le minsta o tātou mafuta pia nea fiafi. Tu sai o le whtalainga mātango fie, ia mātou te rese wat, oi o le toi ina o le tunu. Oi o le toi ina o le tunu. Whaftai mo whamanianga mo sia mātou whaiwhiau i amari. Whaftai fo i mo whamanianga i le mātou whalelua. O le ole lea talamarie. Ua vela le whala, ua tau mo moe maini i alwa enga lai duma. Ai, lo lafo lea talamarie. Fui mono, ya, lo. Au ke pot, de. Sauces mai pot. Fui mono ya. Ya, de tawana le sa sumai, ya. Ya ma, levante le sa. Oa ke pipon. Ia, nanga o lea na e tūrai ni whaatau. Sua, leo alu kura whalea o lau whionga pik. Ia, amale sunga le whawhenga inga lai, koe te no koe. Awe ahon. Lewa iai, lewa iai ka waang, yung mayangai. Awe iai arona nea. Ia, la te atuma, pusa moa ia rua, e whai e rau fufuanga le siwa enga ngale ko kampangi. Ai, ua umar kakau kai. El ngau rock. E fia ai mua ho ma ko kale sia. Ya ngau ke ak. Ya. Maria de ko fa yak ma ko kala. Ma lo kala ni ya fia. O se lingo lava le bangang fa lo ne fia fital Maria. Ai fa tai mo ne fia. Fa tai su mai mai. Ai la fa ngaluanga. Ya. La fuat. La sunga fa au mari pe fia sa no. Ali fa ina tato po sunga Apisaloma. Mana tuawa.
Ubela fala. Au tu atu ile. Ya batele male. Minga tawai. Atu lo foile. Fiol min stama. Talano manele. Yela fainga wenga. Wa tele afa manuia neko. Tele. Mai le masa salvo yo mano. Lu monia lo tu talo malu tu tapo inga. Le manui ai le ngan wenga. Sungai amari. Ya malana vita valele batu to te utala man fala. E vai ala tala le mol mau ne fia. Ke leta ia fale sungal fa fengai ngai. Ele fale lua e fale todo lenga lua e fe a mo do to silfia. Na ia no fono nu mai sia matu o do tu mes. A foi a le sile fai au. O le mau te ngā lua e todo ai. Mal mele naina ave ese le fakasau tofi tu lo au to. Ona ai. Pele te au lo fengai ngale. Te tu lo fo lupe fa lele. Ai nge sa fe no vau man la tam. Salon pawane il fa au to loto le fakasa vatu to te le selwa. Mal meol te leo le lofa. Dai malia wa kangaila yen meol. Leva mai le kala fale ala fa pe kala lo wa lofa ya te oi. Menga le ma wo lunga ila sulnge. Wa la nga le maka kalo le vatu al paul man. Sei sila Samoa. Ilm tau sili. O le vala winol te mai tai. O le vala winol te malo tu lo do fa ngalwa. E sili aku launga marila raunga baku oko. Ya ale kaudia fa mai langor ka mai kai. Pia isi kolo puro le fe filngai. Onehunga mo raka tele via ke le selwa. Nau ko fa lo le. Nau to pulele. Tai Apisaloma. A lo fa to toa. A tai lo to si sila ile tua. Mana ngaluenga. Ya le tala le tele mal fa lo ai se lape te talangal toina. Ya. Fa mangal. Au te fa manui atu lau sunga. O lau darling fa pele. God bless you, my darling. O nui al tato po. So much has been said in Samoan. I think it's time now we turn to English so that we can all understand. All that was said tonight was all to say thank you. Thank you for your being here. Your presence has really made tonight a night to remember. A night for me, my 40th year in ministry. It has really come true that, yes, women, we can make it. Thank you very much. And not with just women, it's our brothers who have really helped us. O tātou tuangane, o i lātou wia, lātou whaia, ma whaatau nuina mo i tātou. Our brothers are very, very, very important. If I look at the history of my ministry, it was mainly my fathers that I fought with in the ministry because there weren't many women. I could have been the only woman in many meetings, and I would fight with them. I just fought and fought. The poor lewa says, the poor said to Masina, all these older men, but they listened to my fight. I just fought. And if they were here, they would really have cheered us on, as women. So thank you very, very much. Whawhetai tele i le taususu mai Avondale, Tamaki, Cooperating Parish. Ua fia ai maua iaini wo as mato au lotu nei. Peona tausila fia,
Na mātou wai whai a mātou wia wā fo ina mātou Samoan congregations le I le pito le nei o le Presbyterian ia a le nei po watou whaali mai a I mātou o lo o iai mātou wō le a whaafetai tele lava. Thank you for your patience of waiting tonight, all my friends from the Presbyterian. You have come, you have left your homes to be here because you care. You care about tonight, and that is caring about your sister in the ministry. So thank you very, very much. May God bless you as you go home. May God be with you, give you the peace that you seek in your ministries, and also the strength to go on in your journeys. My prayer is that we will have another party at the end of the year when on November the 20th, when I reach the 40th year of my ministry. So thank you very, very much. Whawhetai na iho tuangane malo a inga I lo tau alolofa ma le tau anga le leiso o se mea lava. So o se taimi lava o te mana o mia se so soani e tau te tu lai mai lava po le ale whaingata po le a foi ia neo uinga whaali atu I le taimi o te le fia I leo mai ai whai ale mea leo te mana o ai whawhetai tele. Whawhetai Onehunga ma Owaraka. O tau whaali le nei po ia loutou mawhai na whai o mea I tonu tātou ngā ruenga. You are able to do it, and from here we go forward. Whai mai lātou ole moe mitinga ia tasi. A loo langona ole moe mitinga ia whaalaua I tele le mea lea tātou te nonofo ta I toa tasi ai. O lea ia whaamanuia mai lea tua ia I tātou ma tātou a inga loo tau mawhai. O loo pisa mai nei toi ina i o utalani whaamanuia ma whaatai ati ate ia. Okay, my darling, in front of everyone, I say thank you very much for your support. We have been married 15 years now, and it was like that. It's a real high mountain to climb, very hard to climb, and it was even harder, but now it's getting like this. The mountain is like this, and we are getting very closer as a couple, and we stand together. What we have learned is that with the 3 parishes, Api works with the Congregational Union of New Zealand, and he wanted me to be associate minister to his parish. So I am also associate minister, and that's why he said I have 3 parishes. If he wants to do anything in his assembly, he says, yeah, can you write to Marie? Can you do to Marie's email? So I am more or less working in his church more than him. Anyway, if I pena foi, but he does the same with my work here at Onehunga and Owaraka. Whenever I want him to preach, I say, do you know that passage? I know you can explain it better than me. Can you preach for this family service? So he happily picks it up and preach. So, mea whapena, a compliment to the ministry of a man and a woman. So in us, we praise and thank you, God, that we are able to do it with Onehunga and Owaraka, and also with Massey. Ile loi o toto foi fi au ile lo foi o to alua politina ngaluenga tato iai faatasi. We all work together for the glory of God. Lea whawhetai tele lava, you made it happen for us. Whawhetai o ai fōi o mā ua tangata, wa utou manatu ai ma whaatu ma o whaea ea ina. Na o lea tua ai whaatu tumu atu langona, ua
whaangaunga o ina ona o loutou walofa i a ua maluenga. Thank you all very much. May God bless you all. Pei o le ua e susua le la lo langine e o laima tutu puai o me toto inai le atua ia whaapena o matou no tone ai le ua awa o lo angangasa ia tupu ai le fu le lei ua luina ia ua maia ia tai se o fu e awa le Go in peace, and may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen.
Time